Oke Mas Bro, mantap ker. Balik lagi di channel YouTube Putra Jaya Sport dan Yakuza X-House. Owner Nyong sendiri Bayu. Oke Mas Bro, kali ini saya kedatangan tamu dari Kebumen, YouTuber Tuying WD. Ya bos, mantap ker. Oke Mas Bro, Kita ini mau dipasang knalpot baru ya guys ya. iya mantap. Pokoknya biar tambah keren gitu ya. Nanti langsung pemasangan Yakuza R7 dan